Protesaun Sivíl asina akordu ho Cruz Vermelha Timor-Leste kona-ba preparasaun asaun antesipatóriu, responde no rekuperasaun husi dezastre no krize. Serimónia asinatura ne'e realiza iha salaun Autoridade Protesaun Sivíl Caicoli, Dili, kuarta-feira ne'e. Sekretáriu Jerál CVTL, Luís Pedro Pinto, rekoñese Timor-Leste nu'udar nasaun vulneravel, tanba iha perigu barak ne'ebé fó ameasa. Nune'e haree ba topografia no infraestrutura ne'ebé frájil, hanesan udan boot, anin boot, bailoron naruk, inklui inundasaun no rai-halai ne'ebé akontese beibeik, tanba ne'e presiza servisu hamutuk atu hakat liu obstákulu sira, no CVTL kontente tebes bele asina nota entendimentu ida-ne'e hodi eleva parseria iha nivel tuirmai. Nune'e CVTL komprometidu atu servisu hamutuk ho Protesaun Sivíl, ajuda alkansa metas hodi harii komunidade ne'ebé reziliente iha asaun oioin. Timor-Leste sai hanesan vulneravel relasionadu ho perigus barak no fó ameasa ba ita-nia nasaun no ema sira. Haree ba topografia no infraestrutura ne'ebé frájil, eventu sira hanesan udan boot, anin boot, bailoron naruk, inundasaun, rai-halai no seluk tan akontese beibeik. Timor-Leste mós susetivel ba iha rai nakdoko, tsunami, maski sira-nia akontesimentu ne'e ladún akontese. Nune'e, hametin nafatin jestaun risku dezastre no komunidade sira ne'ebé reziliente, presiza tebes no presiza tebes duni ita-nia servisu hamutuk. Ita hotu bele prenxe lakuna sira-ne'e hodi servisu hamutuk, ne'ebé ita hotu konsiente katak ita sei iha dezafiu barak ne'ebé mak ita hasoru. Servisu hamutuk maka dalan ne'ebé di'ak liu hakat ba liu obstákulu sira ne'ebé maka ita iha. CVTL kontente tebes atu asina nota de entendimentu ida-ne'e, hodi eleva ita-nia parseria iha nivel tuirmai. CVTL komprometidu atu servisu no Protesaun Sivíl sei iha permanente momentu no kontinua servisu hamutuk hodi ajuda alkansa metas hodi harii komunidade ne'ebé mak reziliente iha asaun oioin. Enkuantu Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis hateten, asina akordu ida-ne'e hanesan abstratu ida ne'ebé tenke tau iha prátika, tau iha implementasaun, hodi garante bem-estar ba povu Timor-Leste no garantia sustentabilidade dezenvolvimentu nasaun nian, tanba ida-ne'e importante tebes. Timor-Leste koloka iha parte ne'ebé risku vulneravel hasoru dezastre, hanesan anin boot, rai-halai, bee sa'e, mota sobu, ne'e natureza. Agora, saida mak tenke halo? Polítika saida mak governu tenke halo, hodi bele responde, hodi garante sustentabilidade no ameasa sira ne'ebé mak ameasa ita-nia populasaun timorense. Saida mak tenke halo? Ida mak preparasaun, resposta i rekuperasaun. Importante. Importante. Tanba ne'e, ho asinatura ne'ebé mak ohin ita asiste ona, Autoridade Protesaun Sivíl ho Cruz Vermelha Timor-Leste halo, bele garantia katak lori bem-estar ba ita-nia povu, garantia sustentabilidade dezenvolvimentu país nian, i garantia katak ita-nia povu timorense ne'e tenke seguru. Tenke seguru, liuhosi ita-nia planu asaun sira ne'ebé maka ita prepara hamutuk, konkorda hamutuk, hodi bele implementa iha terrenu. Ne'e importante. Ne'e importante. Aleinde ne'e, governante ne'e mós apresia ho asaun ne'ebé Cruz Vermelha Timor-Leste halo, liuliu wainhira akontese dezastre iha territóriu nasionál, CVTL sempre hamutuk ho ekipa Autoridade Protesaun Sivíl responde kedas ba vítima. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.